Da·alni vlog-de ian a·samara ong·ainok. Ia nibo jakasio na·song dakprichi ga·suako nikenga. Iara mainasa rongsae re·baskajok. Like ka·osa angaba kusi ong·a aroba comment ka·osamo maina na·songni comment-ko poraie roengajokona anga ripengrang. Comment poraie rona suk ong·a ripengrang, ia nibo jakasio view ga·suengachim. Ian bag-ko chipe ra·bitbaa uani a·sel anga mai ba·bana video ka·bana man·jajok. Da·sio CM-koba grongbachim uachi, mai ba·o jengjalo an·chingni Chief Minister, CM. Photo-rang ka·bajok bimungba. Ia TikTok re·baengaha. Ia. TikTok. Okay, ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantikon ia angni gitalgipa moto vlog video-na. Dakemna da·alde anga Assam re·angenga mo, Assam mai ba·china, Jogighopa Bridge Assamchina re·angenga. Asole arataniko roramangenga. Ua mai ba·ming, subaming sakgni dakemna da·alde somaide ong·aha, da·o 12 baji bataha, 1 baji ong·na am·pilengaha. Anga asole chinga da·osa tanggilik plan ka·emna re·angenga mo. Gari su·gala chet chet da·alde manderang. Ripengska da·sul sing·enga. Mana ara gari gital ra·pilasajok ine sing·enga aro. Aha, ianba nimna. Bera sing·enga aro ma da·oba apsan colour-kon ra·pilaia ine sing·akenga aro ripengska. Aha, ong·jaba nimna. Mai daka ine sing·a aro angaba. Jaman mai daka ine angaba sing·piljok nora bera. Gari chirong bate nikaro da·alde nakara asole angaba ina. Mijal anga su·gala, su·galemna polish ka·a, dikemna chinge nikengke nimna. Aiya, jarakan nake beban tangkon. Da·o anga Subamko salna re·angenga. Da·alde chingade tongsa vlog, tongsa moto vlog, tongsa maiba dake ka·aigen ripengrang. Da·ode anga ripengrang Rongkhon sokaha. Uan maiba Rongkhon bajar dakemnade da·o Subamko salimna chinga bingsipli anggen mai ba·china Assamchina ripengrang. Dakemnade sound knama knajama na·song agatbo, angaba ru·uta salni jaman moto vlogging ka·taienga ripengrang. Dakemnade ma·sijamo. Subamko anga da·o Tura Babuparachiko saligen. Babuparachiko salimnade joljol re·angaigenok. Petrol-ba chipna nanggen. Okay. Okay, ripengrang dakemna da·ode anga uan direct mai ba·osa paikan sokbaisa, Assam sokbaimnasa video start ka·ejok. Uachinide tongsa da·si Subamko salna re·angonide ka·baamo dakemnade direct anga bajengrangkode mesokbajaha ripengrang dakemnade joljol. Dakemna da·ode chinga ua chipakna Jogighopa chipakna re·angenga ripengrang. Na·song video-ko joljol niaibo dakemnade anga video ka·bana man·jajok asole anga camera-kon okimingna maibao chipaamo ua, maike agangen bag-ko chipe ra·bitbaa uani a·sel anga mai ba·bana video ka·bana man·jajok. Da·sio CM-koba grongbachim uachi, mai ba·o jengjalo an·chingni Chief Minister, CM. Photo-rang ka·bajok bimungba. Photo ka·baimna diba video ka·banade man·jajok asolde, rong hotkitiknaba mandikjokmo dakemnade mai ba·kora, camera-kora angara bag-ko sike ra·baa, bike-kora Subam salbaa, bina vlog ka·na on·bachenga asolde da·alde bia bini bike-kora a·baja. Bia da·ode angni ki·sango Subam. Assamode ramade ga·sua diba simsake salna nangska. Manede maike agangen ua ramarango gari dal·dalgiparang skatang sa isuk dakplibaia. Sakna nangaro an·ching jigita dakja. Aro wrong side-rang bai jede sai sai overtake ka·baero. Ripengrang dakemna da·ode iakode bajarkode ma·sija mai bajaran minga. Dakemnade da·alde Sunday mo Robibar dakemna Ampati, Jengjal, ride ka·a neng·piljok ripengrang. Dakemnade da·alde unan dingtang Assam chipak re·baskajokmo na·song comment ka·e agatbo. Bachibakrang re·angna nanga, mikkang bilsi, mikkang bilside anga a·palchi ong·kate tariaigenok vlog angade indike moto vlog ka·ama ka·jajokma ma·sijokna mikkang bilside. Mikkang bilside haida indike travel vlog ong·skanaba donga anga chanchienga. Rama ga·sua da·ning dakpile video-kon off kangnan sikja Assam sokbajokode. rama namani gimin gimikkon video ka·chichangna sikaia. Dakemnade uachi ripengska saksa sengsoenganide aganenga maibani Assamni. Deba, mai rokom ong·gen, ma·sijajok tango somai man·a ong·ode anga gronganggen, deba somai man·ja ong·ode grongangjajok ripengrang, dakemnade ki·sangchide uan Subam donga, bia da·alde bike ra·baja, double double aganatengjok. Dakemnade ripengrang, na·song joljol video-ko niangaibo. Petrol-de full tanki ka·ba, da·ode gas-san tango nangmiting. Full tanki 1200-ma baitaba gapakon full tanki ka·o. Ripengrang, da·ode chinga uan Jogighopa dolong chipakna re·angenga. Angade camera oka teka dakemna ma·sijaenga, maibarang on·titi maiba mic-rang problem ong·naba donga ripengrang. Ripengrang, dakemna da·ode chinga Jogighopa chipakna re·angenga, asole anga indin roram ba·sande ong·jajok, on·titi anga nanga dongaiko nina i·baengamo. Deba na·songnade aganatjo haikode anga, ja·mano anga da·alni mina maiba ong·ode, agre ong·a ong·ode, angade mikkang antirang re·bapna nanggen. Ian onan, Assam onan. Dakemnade ripengrang, ia nibo tip top. क्या नज़ारा है यार, नज़ारा चेक करो दोस्तों, एकदम मस्त। आज हम सोच रहा है कि हम भी गुवाहाटी में रहने के लिए, लेकिन देखना पड़ेगा, गुवाहाटी में जाके रेंट वगैरह देखना पड़ेगा। लेकिन इस साल तो नहीं होगा, होगा तो हम नेक्स्ट ईयर से होगा। नेक्स्ट ईयर तो हम सोच रहा है कि हम भी गुवाहाटी में रहने के लिए दोस्तों। क्या हम रहना चाहिए कि नहीं, आप लोग कमेंट सेक्शन में बता दो कमेंट करके। अगर तुम लोग का कमेंट ज़्यादा आने से हम गुवाहाटी में रहेगा। Ripengrang, na·song comment ka·e aganatbo, na·songni comment bang·a ong·ode Guwahatio dongbo dongbo ine aganatoka ong·ode anga Guwahatio donggenmo. Guwahatio dongemna na·songna vlog-rang name name ga·su ga·su ka·e mesokatgen ripengrang anga. Dakemnade uasan ripengrang. Da·ode sokkuja chinga maibaona agiaona sokangkuja uade agiade uchi mikkangchisa dakemna chinga Paikhanoni da·o ia Goalpara chipakna i·baengamo ripengrang. Ramade ga·sua Assamde maiko agangen aroba niatbo na·song ua side jakasirang dakpile a·bri a·bri aroba plus a·pal me plain-rara ong·anigimin tip top ninade su ong·amo ripengrang. Dakemnade ian dake gari dal·gipakode overtake ka·na melija Assamode, bisongde mai dakana. Bisongde middle kosa iaro ia jatchini line donggenba. Uako bisongde ga·dapesa iaro jatchi on·titi ga·dapesa igen bisongde nangko side-ba wasrangjawa. Overtake ka·naba on·srangja. Dakenro an·tang side tangoba ia. An·tang side-oba ong·ja dake iaro bisongra. Nikengakonba rama indakpile mikkangchi pronga ia car-ko ka·chekna on·jaenga. Ian alamala ka·chekangnara kenska aromo agre gimikan gari speed speed i·baskaia. Ramara namajokona bik bik sokbaia inigimin simsakna nanga. Assamo vlog ka·ode view-rang ga·subate nikenggen ripengrang maina inoba plain ong·anigimin. Tip top view a·palko niatbo ripengrang ua jakrao. Na·song nikjaenggenok anga ka·sin ka·sin ienga na·songna view mesoknanimina. Iara niatbo jakrachin deba GoPro-de nikatgenma nikatjawama ripengrang. Dakpile ga·suamo ia niatbo. Hu, tip top views la. Aha. इतना जल्दी. An·sengabamo ripengrang dakemnade uan tongsa tongsa mesokmaigen video-de rokalgen. Aida minit 20-rang ong·naba donga angni aida. Minit 20 ong·jaode minit 15 16-de ong·aigen ripengrangmo. Ehon mai ikobarang dakna ong·engen iade. Assamode on·ti on·tini ja·manon maikana develop ong·aia. Jasani ja·man i·babo ian jana da·al i·bangode aro mikkangja i·bangode biap change ong·ako nike aigenok. Angan dike dakna ong·aba. Mija mangmang anga i·babamo bike servicing ka·na na·song nikenggen angni KTM Duke 200-ko servicing ka·na KTM showroom-chi anggipako dakemnade. Unon dakpile dingtanga mijal anga ianggipa sal maiba salo Bisbarma Budbaro anga Bongaigaon re·angtaia aro Bikramming re·baa anga gario dakemnade anga uno salode vlog ka·bajajok. Unon maikana ramako dingtange nikasajok. Dakpile upgrade ong·a jasani gisepon aro overbridge-rara tarienga gimikkon. Dakemnade agre betbet damjanamo ripengrang we chi tongsachi grong ainajok na·songko. Ripengrang da·ode chinga uan Jogighopa dolongchina i·gipa ramaona sokbaengaha dakemnade, uachi Paikhan, I mean Paikhanna agia ianggipaode anga na·songna vlog ka·bajajok. Anga dikdake camera off ka·karo unora, indakemna na·songna mesokna man·jaha dakemnade, cha·ani cha ong·ode na·songna anga bako mesokatna man·chim, o iano ong·kuja mikkangchisa. Mija chingni Bikramming changgipa tip-top cha·ani. Maiko agangen. Rama ga·sua ripengrang, tu tip-top. Sai, saimo. Dakemnade na·song maiko agangen. Ki·sangchi Subamba donga, Subamba vlog video ka·enga. Tip-top ripengrang. Anga welate nienga ino. Deba mikkangchi gari dongani gimin dakplide anga welangjawa simsakemo. Ka·sine ong·jaode Assamode kenmana anga an·tangde. Deba angade chanchienga da·alde noise ong·genkon dakple ua. Anga asolde camera okateka dakani gimin. दादा, मत चलाओ, क्योंकि रास्ता आपको पता नहीं है ना, हम लोग को नया नया है ना। हम तो यहाँ आता है तो आते रहता है। हाँ। Oh, construction-an construction ripengrang. Ripengrang dakemnade na·song Bongaigaonrang ianga ong·ode iano cha·ani cha·bo, iano tip-top cha·ani namba ripengrang. Shubham, यहाँ खाना अच्छा है तो। हाँ? हाँ। Ripengrang dakemna da·ode joljol iangen chinga ichinamo. Na·song maiba chi Instagram-chi follow ka·gija ong·ode Instagram-chi emna follow ka·bo. Instagram-ni ID-ba uan da ML Rider dake dona dakemnade chinga uano Jogighopa badisa iaigen. Uchi angemingnade re·bapilaigennokmo ripengrang. O raman. Atipung. Assamode jakra jakasi gari overtake ka·a. Kenan dikiminan. हाँ। Ripengrang dakemna da·ode chinga uan maiba sokbaengjok, maiba gipaona ua Goalpara ianggipa ramaona dakemna Goalparade ua jakra ong·gen dakemnade, chingade ua jakasichibak ianggen maiba china ua Jogighopa dolongchibaknamo ripengrang ramade ga·sua dakpile sai sai raman dal·a maiko agangen. Playground dakangna am·pilaba raman. Indake rama dal·arangosa vlog ka·e ronaba suk ong·a ripengrang. Ta·rak ta·rake mingnamo, rama free ong·aro. Rama sor ong·ja, an·chingchira raman sor ong·a. An·chingchide raman indake dal·an dongan dongja. Ripengrang dakemnade ua rama da·o tarimiting ong·anigimin, ia jakasigitade re·na on·jamo. Dakemna da·ode chinga ua jakrakon napachengaijok, deba iano dongamo rama dingtang. Ripengrang nibo dakpile an·senga Assam. Maiko agangen plain-an plain, maibarangan dakpile a·palrangan sila sila dake plain ong·giparangde an·sengtilaia. Mikka wana nangjachim, mikka wajokode bonaijok. Ade mikka wanasan kenaia ripengrang dakemnade uan da·o chinga Jogighopa sokna bang·jaengaha ripengrang. Da·o uchi sokjokode na·songna mesokatgenmo. Raman tip-top salnan skaia. Rama namanan speed salna skaia. 100 to aramsi cross ong·aia ripengrang. Angade indiba suk ong·jaenga name da·o sokemna check ka·e nanggen ua angni maiba GoPro adapter anga da·si okateka dakanigimin on·titi sound-rang donggenkon, balwarang napgenkon. Balwarang napjokode bonaijok mijaba anga changsan dake daka Assam i·bao. Uanan kenaharo angade da·ode. Mijao indake dakanigimin ripengrang. Deba anga ka·dongenga da·alde. Namkalgenkon ripengrangmo. Uanan anga rakkal rakkale aganskaengaro. Ka·sine agana ong·ode man·ja ripengrang. Manide ka·sine agana ong·ora mai dakana, balwachi man·chakaiaro inan angara ta·rakkale aganenga ripengrang. Da·ode chinga maibaona Jogighopa dolong sokna mingjok. Tangosa agiade napangaigenok. Agiao ripengska saksa sengsoenga ine aganade aganenga indiba ninamo. Somai man·ama man·jajokma, somai man·a ong·ode napakanggen, somai man·ja ong·ode napakangjawa dakemnade ripengrang na·simang video-ko joljol niangaibo. Na·song video-ko joljol nianga ong·ode skip ka·gija nianga ong·ode gimikon nikanggenmo. Manide basakobade first-gipa a·bachengode video ga·suja, basakobade jatchio ga·sua, basakobade last-rango ga·sua. Uani a·sel na·song video-ko skip ka·na nangja. Indake video-ko skip ka·a ong·ode mai dakana video ga·sua ga·sujako ma·sija ripengrang. Uanan anga aganenga na·songba video-ko pangnan skip ka·nabemo. Chakchike niangbo ka·sinsin. Unode nama namjako ma·sigen aroba maikana skip ka·roroe niangode video ga·suakomangba ga·su nikja pangnan skip ka·ronge niangode. Indiba skip ka·gija niangode ma·sia romo video-niko. Unan na·song skip ka·e ninabe, skip ka·e nia ong·ode video ga·sua ga·suako ma·sia ripengrang. Uasan, dakemnade rama namamo. Dakemnade tangode tong·sa Subam salgenok. Subam saljokode maibade angade vlog ka·jawaha. Na·song bini channel-chi ang imna nina gita man·skagen. Chinga change ka·e salenga Subam aro anga sakgni. Da·ode anga salbachengjok, da·sio bia Turaoni Paikhanona salba, da·o anga Paikhanoni Jogigopana salenga. Dakemna tangode ia da·o salangengaba anga. Tangode uachini i·bapiljokode Subam salbaskagen. Anga ki·sango gadobaskagenok. Unan anga da·o vlog-ko rokale ka·skangengaro ripengrang. Ian giminkode na·song anga ka·dapbajawa double double dakemnade, re·bapilo ka·gipakode na·song Subamni channel-o nikna gita man·skagen ripengrang. Dakemnade da·o rama tarienga, mijade iakoba ina on·achim. Da·o on·jaengaha, asolde maiba rama tarimina, mo, rama matchotjoko ina on·gen. Dipingenga indigen, iarangko rama matchotjokosa ga·suainok. Petrol-de full tanki ka·baoni stick ge·sasan tangon miting. Ia nibo ia gimik ia jakra, ia jakasi nikengba ia jakasi gimikan overbridge rara ripengrang. Rama biap ga·sukbana sokna meha dakemnade anga uchi ka·enamo ripengrang. Ripengrang dakemna da·ode chinga ua Jogigopa bridge-ona sokna gita amengjok dakemnade uano mikkango uano da·o chi ga·su ekdom masonga donga ripengrang ekdom. Manede chi dal·engjokro. Ia nibo iarang tip-top silengaha. Na·song nikama nikjenggenma comment ka·e aganatbo ripengrang. Ia saba mo. Da·ode da·alni vlog-de ian asamara ong·ainok. Ia nibo jakasio na·song dakpile chi ga·suako nikenga. Iara mainasa rongsae re·baskajok. Nibo ripengrang tu chian dakpile an·sengahamo ripengrang ga·suenga bio. Aro iakoba da·o dolong ge·sa ka·engasajok. Hai, ua nikatenggen na·song alim mala, dolongdeba camera-ode nikatjawa na·song. GoPro-de nikatjawa, maibaosa nikataigen. Tango sokjokosa nikataigen. Ia gimikan mijade tarijokchim. Chi dal·emna iarangkon man·kringkrangjok dakpile chi bana ong·enga da·o maiba. Asamo na·song nikengaba iara. Chi bana ong·ako. Dakpile chian iao chibima dakangpilaha ia gimikan jakasio. Na·song nikna gita man·enga ia gimikan nibo ripengrang. Hei, ua maiba Jogigopa dolong. Jeba nikatjawa camera-ode chel·a dakpile. Na·song ia gimikko nikengabamo ia jakasio rama gimik. Iade gimikan ramasa tariengane dakpilesa ramakon taria name mingnamo. Aro ia jakraode ian an·chingni A·chikrangni agan agan rel rama, jiwagande train ramamo. Dakemnade uade uan an·ching garina taria, dakemna ia jakraode ian train rama ripengrang. Oh, na·song angni vlog-ko nina namnikama namnikja na·song comment ka·e aganatbo ripengrang. Na·song comment ka·telbone video nigiparang, anga comment ka·ode suk ong·a aro angaba kusi ong·a. Aro like ka·e donangbo na·song video nia ong·an. Na·song like ka·na gualengakon. Video nia ong·ode like ka·na gualnabe ripengrang. Like-de ka·telangbo ripengrang ne. Like ka·osa angaba kusi ong·a aroba comment ka·osamo maina na·songni comment-ko poraie roengajokona anga ripengrang. Comment poraie rona suk ong·a ripengrang, ia nibo jakasio view ga·suengachim. Neba rama iano chonkalanigimin anga mai batna man·jawa ia bolrangba silsilenga da·alde view-rang tip-top silenga ripengrang. Weather-ba namajokona weather namemna da·alde tik-tak ong·gidikaijok. Video ka·na namgidikaiaha. Aro scenery-rangkoba name sile man·batgenmo biaprangkoba view-rangkoba. Ripengrang da·ode chinga iano ia ai uano dolong sokna skang neng·takjok asolde, masolde ia Subamra bini channel-o maibako ia dolongko ka·kan anga bina on·skaengaha ripengrang dakemnade, angade mijaoni niako ka·bangahamo ripengrang dakemnade, ua maiba Subamni helmet dakemnade uichi anga train ramachina gadoangna amenga ripengrang. Ripengrang dakemnade ua na·songna rail train ramako mesokatenga. Dakemnade ian Subam. कैसा है आज का? एकदम मस्त है भाई, एकदम जबरदस्त लगा, अच्छा लगा। अभी मिलके दोनों भाई एक साथ निकल गया। हाँ। ना कुछ प्लान था, ना कुछ था, बिना प्लानिंग का निकल गया हम दोनों आज में। लेकिन मस्त लगा आज में। इतना अच्छा व्यू है। Ripengrang dakemnade view-ba sila. Tip-top mo ripengrang dakemnade, maiko agangen neng·jok teng·aha dakpile ripengrang. Na·song video-ko joljol niangaibo. Dakemnade da·ode angade ia Jogigopa bridge ro·gipakode angade vlog ka·angjawaha. Ma Subamna ka·na on·skagen maina. Angade bang·jokma ia dolongko ka·de baitaba cha ong·aha dakemnade Subamna on·angskagen anga bia ka·kan. Asolde manede bia bike ra·baja. Anga angni bike-osa sakgni baiatchina dakemna da·ode train ramao. Ia. Da·ode ua bike-kode iano dona. Highway-de iano. Gari angpade dakenade, iade ian train ramamo dakenade. Hai, igenok ripengrang. Neng·aha, video ro·naba donga, kema ka·ebojok ripengrang ne. Igenode hai. Ripengrang da·o train i·baenga, na·songna train-koba mesokatgen. Hai, i·baengjok. Da·o mangmang uachi kosakchi vlog ka·ebachim. Ian tik-tak i·baengaha. Ia. Tik-tok. Ro·a dakle. Tik-tok. Mande bang·a ripengrang dakple, iao. टिकट नहीं लगता क्या? टिकट। ओ, मेरा तो GoPro battery low होने वाला है। Hey, Lulu. View tip-top dakple dal·a na, iao. ऐसा लग रहा है आज में हम लोग हेवन में आ चुका है। हेवन में। भाई, क्या check it out. Battery low ong·na meha anga skanggipa battery charge ka·china nanggen ripengrang. Nibo diba iano boat-rang gadonabe 50 ra·amo? 50 konba? 10 rupees inuna dakema, chini odi 50. Hai, chini ini. Oi, chi goriange nina ripengrang. Iano dada ripsengkoba nikjok, dada ripsengko nikjok. Ei, ua dada ripseng, ei, ua. Da·alde gimikkon bang·e gronge CM-ko gronga, dada ripsengko gronga bang·jok. Au, tip-topde an·sengde aganpara Lulu, maikobarang. Upor feeling man, dakemang. An·sengama. Jemangan nikode re·babo, dakemang an·senga biap, dake atanchibak re·bode re·bamo, maina nade, salo re·bode sal ding·a. Oe. Dakemang atanchibak re·bosa salangba ka·sina aro view-ba tip-top ong·e man·amo. Oe. Ua dada da boat gadoenga. Bye bye. Da·si na·songna aganataba ia dada ripsengko nikdika nimne. Na·songna mesokata. Ia inora. An·senga ripengrang. Ui, china re·angenga bisong 50 ra·ani aganenga ino gadonade. Ripengrang chinga da·ode ianona re·bapilaha, uachide mande bang·ani gimin anga vlog bang·e ka·bajajok. An·sengade an·senga dakple ia gimikan baitaba 30 kilometer over ong·ani aganenga. Ia manderangara dakple nikan niksokjamo ripengrang dakemnade ian Subam. Subam Misiar bian da·alde angni bike-ko sala. Ade vlog bang·e ka·ja dakemnade, ia bike-ko niba da·alde bike-ba ekdom sila chironga. Dakemnade ua Subam helmet ga·akangakon. Dakemnade uachi ripengska re·angsoaha ripengrang. Dakemna da·alni ride-de indakpile maibade ong·jawa ua, maike agangen motovlog bang·e ka·jajok ong·ode. Maina sakgni bike ge·sa sakgni ibani gimin anga indakpile motovlog ka·ja ripengrang dakemnade, uasanmo video-de rokkalnaba dongjok, da·sio re·ba mitingo alamala ka·a aro ia re·ba mitingo alamala iakode anga golpoja dakemnade short mesokatagen ripengrang dakemna Instagram-chi follow ka·bo, Instagram-chi follow ka·bo, Instagram-ni ID bada Amil Rider dakemnade aro Facebook page-chi follow ka·bo, Facebook page-chiba iamna follow ka·bo. Facebook page-ni ID ba ian apsan dakemnade, uasanmo dakemnade an·senga, an·senga. Yeah, my baby, Dominar 250. Sila iaba su·galemna siljok dakemna chironga. Mijal su·gala, dakemnade, na·song video-ko ian kingking niang ong·ode, subscribe ka·gija ong·ode, subscribe ka·na gualnabe. Namnika ong·ode like ka·angbo, aro namnikgipa ong·ode share ka·angbo, dakemna na·simang sakantikon mitela, angni gisik ka·tong gimikchi. Bye bye and love you all. See you in the next video. Bye bye.